Duhdawtmi phunpi nu le pa, u le nau, ṭunghmun le dam in nan um cio maw? The Chin Times in nan kutnem kan lo kai. Vau thla, ni 13, tlawngkai nikhat zinglam thuthang kan suah dingmi pawl cu, Sagaing ramṭhen sung a poimawhmi lamzin pawl PDF kut sungah a um thu, Yaw ram raltlan umnak ah inn ti har vivo sungdok nat a tam thu, Khualal innsang kum 2 mi telin nauhak panga thah an ton thu, Sagaing ramṭhen sung midepde SAC ih hmun poimawh 15 kah tong midepde SAC lamṭang 44 an thih thu, midepde SAC in ramsung mipi meithal neih ding kan siannak cu mipi pawl ih dilnak ruangah a si tiin an sim thu pawl kan run suah ding a si. Sagaing ramṭhen sung ih poimawhmi lamzinpi ṭhenkhat pawl cu PDF pawl kut ah a um ih, Sagaing ramṭhen tlunlam ih Kaliwa number 1 metal lunglaknak hnaṭuantu pawl lunglak man bangran in company le NUG kuthnuai PDF pawl siah pek ih fehter an si, tiah tualsungmi pawl in an sim. PDF pawl cun Chindwin tipi ralkhat telin tidai lamzin pawl khal an kut ah a um ṭheh. Curuangah lamzin onmi Mahamyaing lamzin ihsin lungmeihawl pawl cement cet zung umnak Mandalay thleng dingin an feh, tiah tualsungmi pawl in an sim. Lungmeihawl pawl cu Sagaing ramṭhen Kali, Kaliwa, Mawlaih peng pawl ih suakmi a si ih, an laihmi pawl cu rampi in zatek 52.30 an co ih, a tangmi zatek 47.70 cu company in an co, tiah 2019 ih CAM Sagaing ramṭhen acozah sungtel Pu Lal Thawm Thang in a sim. Lungmeihawl pawl cu kah awknak a um lo ih lamzin a ong aw a si len Kaliwa ralkhat PDF pawl uknak Mahamyaing ihsin Mandalay ih feh a si, tiah mawṭaw mawng pakhat in a sim. Monywa in kan suak a si len India ramri fehnak lamzin pathum a um. Mahamyaing lamzin in Monywa Butalin Yi U Ṭanse in Mahamyaing tupi lan in Kaliwa khuapi ah a lut. Tu ahcun SAC pawl in an hmang nawn lo lawlaw. Ṭanse lan ihsin zin sirtluan cu PDF pawl uknak hmunhma a si, tiah a sim. Cun Monywa ihsin Chindwin tiva kan lan a si len Monywa Kaliwa lamzin in Pale Kankaw lamzin ah SAC in Monywa Chindwin lilawn an kil. Hi lam Letpadan project lam Monywa Yaci Kaliwa lamzin cu mawṭawpi pawl a feh lo. Kankaw ih a fehmi Monywa Kali Kankaw lamzin khal Pale lan in a feh thei nawn lo, tiin mawṭaw mawng pakhat in a sim. Sagaing ramṭhen cu thuneihnak latu pawl Lai meithal thawn a hmaisabik rak dotu an si ih thuneihnak lak kum 2 kim February ni 1 tiangah kah awknak a suak rero laimi a si. Midepde SAC in ramsung mipi meithal neih ding kan siannak cu mipi pawl ih dilnak ruangah a si, tiin sim. Myanmar ram mipi pawl ralthuam neih theinak kan peknak cu mipi pawl ih dilnak ruangah a si, tiah midepde SAC spokesperson Zaw Min Htun in a sim. Ramsung buainak nasa tak a um lai ah hi vekin zatlang mipi meithal neih theinak nan pek cu buainak a tam sawn lo ding maw, tiin BBC in midepde SAC spokesperson Zaw Min Htun thusuhnak an neihmi ah atu vek ih a letmi a si. Midepde Zaw Min Htun in hlan khalah ralthuam neih theinak dan a um cia ko. A um ciami parah kan rem betmi men a si. Nan rak thei cio ko ding, SAC in thuhla simfiangnak kan neih caan ah ramsung buainak thawn pehpar in mipi pawl in ralthuam neih theinak in dil thu nan thei ko ding. Culawng si loin misual PDF hminkeng pawl in puak thei thil siseh buainak an tuah tikah mawh nei lo mipi pawl khal hrial cuang loin an thah ruangah mipi pawl mah le mah kilhimawknak hrang in dilmi a si, tiah a sim. Lainsin man thawn pehpar in mipi pawl mah le mah kilhimawknak ding a si ih, dan kan tuahmi a thlun theitu a si tengteng ding ih, lainsin man khalah awm ang tawk hrawng lawng a si ding, tiin ka sim duh, tiah a sim. Cuih tlunah SAC lam cun Hi vek ih ralthuam neih theinak kan pekmi in buainak a suak bet lo dingah daan in a kil ṭheh ding, tiah midepde Zaw Min Htun in a sim. Anih cun 1988 ramsung a buai hlan khalah license thawn kan rak pek. Ram a buai hnu in ap sal kan fial ih pakhat hman tang loin mi an ap ṭheh. Cun kiangkap ram a simi Thailand khalah license thawn ralthuam neih theinak an pek hlan hnakin an pek hnuah meithal thawn pehpar in buainak a malsawn tuini tiang hmuh ding a um ko, tiah a sim. Midepde pawl ih thuneihnak an lak kum hnih kimnak ah zatlang mipi pawl in license thawn ralthuam neih theinak daan SAC pawl in atu vek ih an tuahmi a si. Yaw raltlan umnak ah in ti har vivo, sungdok nat a tam. Makui ramṭhen a simi Ṭhilin peng Yaw raltlan kem pawl ah in ding tidai harsatnak an tong rero, tiah theih a si. Tui tidai pawl cu fur lai ih ciarbek hnuai ih tangmi lawng a si. Cirh tithiang a si lo. A rei hlanah a kang ṭheh ding. Kankaw ih nisuahnak lam le nitlaknak lamah tidai a har thok zo, tiah raltlan bawmtu Namkhan khuami ṭuanvo neitu in a sim. Cuvek thotho in Ṭhilin raltlan pawl an umnak khal tidai harsatnak an tong thok ih kan dungthla ihsin an ti inmi a thian lo ruangah sungdok nat a tam, tiah raltlan bawmtu in an sim. Khua 15 hrawng sungdok in an na, ei in hrang an rak neihsun pawl khal a cem ṭheh ruangah fang le sivai an tlasam zet, tiah an sim. Ceuṭhu peng ih raltlan pawl khal an raltlannak hmun tidai a har tuk ruangah in ti pawl cu leng thawn thiar a ṭul, tiah raltlan pawl in an sim. A hlanah cun leng in veikhat kan thiar a si len ni thum tlami a daih, atu cu in daih nawn lo. Leng kan hmannak caw pawl khal inter a ṭul. Ṭhal kan pan vivo thawn kan daih aw thei nawn lo, tiah raltlan pakhat in a sim. Yaw ram raltlan pawl umnak ah ṭhal hlan ihsin ti harsatnak an tong thok zo tikah ṭhal ngaingai ahcun nasa takin an har bet ding dinhmun ah a um. Tui dinhmun ahcun raltlan pawl umnak kiangah tikhur laih sin a si ih tidai a suak theinak hmun ih ṭhawn awk a ṭul ding, tiah raltlan pawl in an sim. Palaw peng ah SAC kut hnuai khualal sungkua nauhak kum 2 mi telin nauhak panga thah an tong. Tanintayi ramṭhen Palaw peng Palauh khua ah February ni 11 zan nazi 7 hrawngah Ngiaungsin Kung khua an khualal tei sungkua pasarih in an inn sungah thah an tuar, tiah tualsungmi pawl hnenin theih a si. February 11 zan nazi 7 hrawngah khualal tei inn sungah zo ti thei lo ralthuam kai pawl an lut ih inn sung ih a ummi khualal nupi, a fanu, a tu le pawl cu meithal thawn an kap that, tiah tualsungmi pawl in an sim. Khualal an rak kap that ah kan neih. Khualal cu inn ah a rak um lo. Inn ah a nufa le a tu le pawl lawng an um. Meithal kai pawl in inn sangka an ongter ih inn sung ih ummi hmuahhmuah an kap that ṭheh. An zaten pasarih an si. An zaten an thi ṭheh, tiah thuhla theitu pakhat in a sim. Ngiaungsin Kung khualal cu SAC kut hnuai ah hna a ṭuan ih a fapa upa sawn khal SAC hnuai, SAC pawl ih an rak dinmi mipi humhimtu sungtel a si, tiah tualsungmi pawl in an sim. Atu vek ih kah awknak a thlen lai ah khualal le a fapa cu an pahnih in inn ah an rak um lo, tiin theih bet a si. Hi thu thawn pehpar in Palaw PDF pawl in kan thahmi a si lo, zo ih thah ti kan thei lo ih zingzoinak kan nei rero lai, tiah an sim. Sagaing ramṭhen sung midepde SAC ih hmun poimawh 15 kah tong, midepde SAC lamṭang 44 thi. Sagaing ramṭhen sungih a ummi midepde SAC pawl ih hmunpi telin hmun poimawh 15 cu PDF ṭangkhawm pawl in an kap ih midepde Min Aung Hlaing lamṭang minung 44 an thi, tiah NUG ih humhimnak minister zung in thu an suah. Hi kah-awknak ah midepde Min Aung Hlaing lamṭang in 44 an thi ih pariat in hriam an ngah. PDF lam in pahnih ram le miphun hrang an nun an thap. Minung 13 in hriam an ngah ih SAC hnenin ralthuam phunkim an laksak thu theih a si. Hi kah-awknak sungah mipi ralkap lam in Kanbalu Battalion, Kawlin Battalion, Suibu Battalion, Monywa Battalion, Sagaing Battalion, Minchian Battalion, mipi humhimtu Myaung Khin U Monywa, Kawlin, Kanbalu, Khin U, Suingyami, Pale, Chindwin PDF, Real Hero, Takhin Dong Ngiu, Jungle Hunter Revolution Force, NUG humhimnak hnuai ralram hmun pakhatnak ih kaihruainak in kahmi a si, tiah NUG ih humhimnak minister zung in thu an suah. Vau thla ni 12, Vau thla ni 13 zing kan thuthang cu hi zetin kan duhtawk hrih ding. In rak ngaisaktu nan zate parah lungawinak tampi kan nei.